Níl cuileann anseo ó aiceantas an hOllscoileacht Gaeilge a cainteann faoi ceachaí le eagarthoireacht bhunúsach a dhéanamh in Audacity. Tá cóid fuaime ar oscailte agam in Audacity agus beimiid ag baint úsáide as an uirlis zoomála agus an uirlis rowníthe le ar mailach a dhéanamh thart sa gcóid seo. Is píosa fuaime ó réidir na Gaeltachta tá an, pád chraoladh an chlár iris in níor ina rá búteoirí gon búteoirí óga san iirecht a scábhíle sa dóigh i sin amán agus tá sé thart ar uair agus trí ceathrú ar rad. Má zoomála isteach ag úsáid an uirlis zoomála feiceadh sibh go bhfuil na tonnta fuaime i gcairí níos sonrúla. Tá sé dúnán pátrún áire a haint mar shampla breaníonn an pátrún sin ar nós bualadh bus chum is sib agus tá mé níos tá mé géirí na píosaí difriúla a bhriseadh suas sa sin deireadh píosa búteoirí agalamh faoi bheirt faoi dhóigh agus feicim an phobal sin dóigh díreach an sin bhfuil tá idir dara sin é. So an áit deir si agus tá comhleacaí sin tús an chéad fíosa eile. Ba cheart am nóta dhéanamh go céin áit go díreach tá sé fim zoom isteach. So uairt le 2 nóiméad agus 20 second. Agus anois tá mé cuairtú deireadh an fíosa seo. Agus is agalamh beirt tá mé ceappa faoi chuaigh bhliain déag a bhí an. Agus arís tá mé cuairtú pátrún cinál an bualadh bus agus breaníonn sé gur bine so an so tá fear ó geile am híobh sin tús an chéad fíosa eile so tá muid géirí arís zoom isteach go dtí an áit atá an píosa seo críochnú so sin an sinne san taobhre de chas mé in anois ná brú ar nach ar shift agus gol siar go dtí an áit tá mé ráda go dtí an áit a thosa sé gur so ceidir muid uairtlaigh 2 nóiméad agus 20 second tá mé ceappa go rás uairtlaigh 2 nóiméad sin an bualadh bus sin an bualadh bus an sin ag uairtlaigh 2 nóiméad 10 second tá 20 second so má bhriam sé ar shift tá an píosa sin a bheith crowní táim si go dtí edit copy so tá an píosa sin an tagalaigh beirt sin cópáte cód nua oscailt agus paste agus cluisigh sibh gur siod an sin an píosa a liug fáit am. Anois tá mé géirí an na leibhéalacha fuaime a bhéadú mar tá na tonnta cinálín beag ba cheart mé an rudí eicáil sa spás seo ní chomh fada leis an lína buí seo nó an lína buí go mór ach níos mú ná mar atá sé agus go mbeidh na leibhéalacha i gceart so an rud atá le déine ná an rud ar fad around select all nó dír control A a bhrú go dtí effect amplify agus dlacha leis na socraí atá an agus OK a bhrú fecinn tú go sé déine amplifying sé sin ag méadú na leibhéalacha agus níos nuair a haine mé
an rud níos glóirí ach fós tá uaim tau. Téann tá faca le déanana inis ná export a dhéanana sé sin lena chruthú mar MP3 ná den dearmid go caiid de lame.dll bheith so crí suasad. So tá go muid anam cíalhar go agus le berte www dot is no iad líam there. Agus is an seo tá dún an rudí ar nós an taliontóir anam don rian chun album title mar agla berte líon gogann sa dóag agus is féidir rudí breise chuir isteach na hanam nach chuig gona daoine mar sin de chlog na rudí sin go láthir ócé a bhrú agus inis beici sibh go bhfuil an MP3 dhéanamhaint agus nóair hagan deire lei seo beidh an rud sábháilte mar MP3 agus ar fáil mar MP3 níos nuair tá sé seo déanta tá mé gan an rud a bhúna cruis ag eistem ar bhála mé a hábháil déirí mé nó mar séir atá a hábháil ná cóid tionscadal Audacity má tá mé géirí eagarthóchtaí ana bh ríis be chearta mé a hábháil ach níl me chun bheith géirí eagarthóchtaí ana ríis so ní gálam ach rá nó mar tá an cóid an agus má haim go dtí áit bhfuil an cóid be me an MP3 a hennim agus tá mé ráis a ríis seo an bun chóid atá orgad trí carú agus an pí sin mar ecann si tá lasta suas lia tá sé sin ar fád baint amach agus sábháilte mar chóid as féin snis is féidir go roi agus an chéad bhí saoíana ag úsáid an mó céanna. So sin é lai an sesiún seo.